ladak rong hang rong bong rong orak jutang amai tumpen patir pi ponsi kedam tang ningkan surih ni ra ningkan ngkora ke thom ningkan chitia cheklo ni phai kresi amhang patheksi pini abang wang bom klem pon bom dam pon bom bidi suri chen pon bom si pini nang lelo lasi pini amhang ke pathek mate la sorni karchu katalon ponarni lo lasi pini nilitum meat chun mane samjin penilitum la somai yut ponlo lasi nili labangso anglitum media thengno penili nanga chuning ridu nang tung bangela hello je ilitum kewang jilang song hampang doan sitame nilitum aphan mane nanglitum akapre ka sainang mathang rino nilitum song bangke ronghang rongbong rongorak jutang amai nilitum kedam tang apor asavet me thanga bidi sori me thanga ja kong penlitum kobe ta e ponlo rong pharu ke thom lapen ke kewang ilang sala som se deng pon bom po athelitum nilila so platform pe na chuning rigang tunga bangke ilitum six schedule litum ka du ko wis tame hang julo tola ta churu lo rada phan ka pachini thek pot tala bang ta nili kroilo te bon se ta ilitum lo bang so six schedule alam ning ye chorama ilitum akam ta ilitum practical ta paklang pon nang ji ilitum ladak ilitum bisaralam esia rong athar we long ilitum non pini athe si ilitum chithiere cholo ilitum hatiar en pon si ilitum la son si ilitum dambom si pini sitame ladak la so rong athar we long nilina chuning riang tunga bangke arong long bang langdung sinang arong long langdung sinang atiri long langdung sinang polo tente atiri kunalo atiri ke ilitum ladak hello ilitum chini nang polo ladak dhoromalam avelo ilitum lake ilitum akar biari cholo la si ilitum ladak ilitum non ke damtang auwe sitame ilitum non pini ladak ilitum chelang dam lonang ilitum la sonang deng kali dan ni apolo pie posi ilitum ladak ilitum ahema potateng dak pleng pleder lo pulo dang tani li chuning rigang tunga bangke athe ladak hem chikim nang alang ke dojia hem emathang hem chikim nang alang lapen ke wan ilitum chonam nang alang lapen ke hadak isu imun chi utikang etsi ilitum hem pre ka son ladak nang duning chujin sumimi lasi la solong ni liga chuning rigang tung ka bangke ilitum kaching honai karbiang long autonomous council sar dr tuliram ronghang sar sitame alangli mathapon bomlo lapen ke karbi richus tame litum phanang than ponlo mimirundam pi ponlo lahai sitame alang litum kamatha dolo pong bong sitame ni litum la so song ki seng nang kok ke klem nang kok bangke ilitum karbi richo long ari sile keng sile poi sapen alangli file chingkep tan namat ke litum chelon le dari poyoni sin litum la so song mahang bangke pathek ponang kok lo lasia kapre ke kali ni litum pini la so song pen ke bang jilang bangke cherap chitudun bompo la som lo Bilta ke langarat doan fanili rohang bong roharak kar ahin pen kardom poji reglo la pen pini rohang bong rong arak jutang amai patir pi ponse pini ningkan seke pleng kar chomai alir alon pen ar chupon lo la pen la bangso angdeng bangke pachun pon lo la pen akemanga bangela helo ladak rohang bong artu plido la pen artu pli man ke thepal pe kar beri chupen chenglok ladak artu pli ke do asenot miji adili pator sareng saru apor la pen dak kri ke sar apor si kedo la pen ladak ke longa sonabe la pen karbia khai phan karbia jutang phan karbi anim rokom phan ahem arit jo kok siladak ceklo ke turo dang ani ke turo dang phan jo padapta arnamania amensi arnamani si itu badom ponlo ladak botor gru pencenglok birikar kli pencenglok karbi tuar pencenglok ason arnama kamang deng ani wang tan tu pacun polo te bon taning du ke lambang ke ladak ni tum abainong mate ladak saru sareng apor si kedo sita mejo padap cuti kiri ke choklem ke jodam ke laso abainong ni tum kar benglong ke japon cm tulam rong hang tim kar benglong ala man ke thepar pe karang li phandan tum memorandum pipon lo la pelason thang ni tum ke mangpon ason penason do lo ladak ini tum kar biakhai hakopen kirim ke pangchopon mate kirim ke bipon bom kar biakhai ke klem barim ke dam barim pen boche barim ason mane traditional isi a museum ason ladak pangchong pon unangji ladak ke museum ason pangchong pon te hakuku alek barim aroy barim mate ason ornament pulo english pen makala so ornament hoy rumu tai tum peklang ponangji la pen reng mohom pen chenglok ason apur kimo la bangso kitab ki biadim a library isi la pulo apen ke ini tum agriculture aputhak ke klem kedam ya some ke jirsong la so jirsong ta puthot pangtang pon thunangji la so a jirsong a culture ta puthot pangtang pon thunangji la sinil tum ke klemun e kedamun e aputhak siladak arja tum rang tum songjapo atum rang tum pasinil tum ning che thepon lo pe rang tum panil tum daklin dok bang plita deng pon lo pen pening ta arang tum ning dok bang plihan panong si
arang tum kowe application nang epilo la penon ke wang jita arang le tum long le tum cerak bun po ni tum ladak kisung ke boy kiki ke sara po ladak ke do kisung ke boy do antra arang tum si ni tum pan ken kam nang cior pipo ban ni tum ke mang arang tum si ni tum dream project pulo ni tum ke mang arang tum si papleng po si ning thelo